warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panglé tanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada seluruh gurée-gurée kamoe, gurée aneuk kamoe, seluruh daripada pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, seluruh gurée kamoe nyang ka berhadir. Bak saát nyang bacut nyoe, geutanyoe duek, geutanyoe ulang beuet ilmiah tarekat. Tarekat nyang beureuséh, tanda-tanda tarekat nyang beureuséh dari geutanyoe troh keupada Rasulullah punya ahli silsilah. Nah, takalon gurée-gurée ureuëng nyang penting dari geutanyoe troh keu Rasulullah. Kemudian, meunyoe meunan, takalon tarekat nyang beureuséh di Aceh, teumasok tarekat Habib Abdullah Haddad dan Habib Abdullah Haddad, Hasan Haddad, dengan tarekat Syattariyah, Abdullah Syattari. Lheueh nyan tarekat Khulwah, nyan lhée boh nyan mulai takalon na ahli silsilah troh keupada ban lhée boh nyoe melalui Sayyidina Ali. Na saboh teuk ata neuba lé Abuya Pelabuhan Haji Naqsyabandiyah, tarekat Naqsyabandi, tarekat suluk, nyan teuseutôt ahli silsilah sehingga troh keupada Sayyidina Abu Bakar. Jadi, nyang tateumeung meunyoe di Aceh peuet boh. Nyan, mungkin meunyoe daerah-daerah laén kadang u Yaman atau Mesir kadang na tambah lom ban boh teuk. Tapi, nyoe kheueh tarekat-tarekat nyang beureuséh punya ahli silsilah. Kemudian, geutanyoe tamong laju dalam tarekat Samadiyah dan Tahlil. Na peududuek Habib Abdullah Haddad, Samadiyah dan Tahlil, dan na peududuek Abdullah Syattari atau tarekat Syattariyah, Samadiyah dan Tahlil. Ya. Jadi, takalon pembawa jih, umpama tarekat Habib Abdullah Haddad nyang geuba lé Abu Pruet Lintang nyang awai, gurée keudroenyan Teungku Abdul Kiri Buluh, murit Abu Krueng Kali, dan droenyan meugurée lom bak Abu Krueng Kali, sehingga troh keupada Rasulullah gurée keu gurée. Lheueh nyan takalon lom bak Abu di Seulimum, bak Abu di Kuta, bak Abu di Banten, nyan teutap na tarekat Habib Abdullah Haddad dan Hasan Haddad nyang Samadiyah dan Tahlil. Kemudian pembawa tarekat Syattariyah nyang tuléh di sinoe melalui Abu Teubiet Raya, sehingga troh keupada Rasulullah. Nyan pih na bak Abu Seulimum, na bak Abu di Kuta, na bak Abu Banten, na Abu Paya Seungat, na. Jadi, ka dua macam pembawa Samadiyah dan Tahlil, na Habib Abdullah Haddad, na Syattariyah. Jadi, bila ka tacok tarekat Samadiyah, teuntée wajéb takeutean Samadiyah nyan 10.000, 10.000 keudroe, 10.000 droe keu mak, 10.000 droe keu ayah, 10.000 droe keu gurée bak tacok ijazah. Nah. Kemudian tahlil. Sabab saboh-saboh jih Samadiyah dan tahlil menurut Habib Abdullah Haddad. Nyang ka lheueh takheun Samadiyah, tahlil 970.000, keu mak 70.000, keu ayah 70.000, keu gurée bak tacok ijazah 70.000. Nyan ateueh peunduduek tarekat Habib Abdullah Haddad dan Hasan Al-Haddad. Bila ka Samadiyah dan tahlil nyoe, hana meucih ureuëng khulwah, dak ureuëng hana khulwah, jeuet tacok barang jih bebas takerjakan di luwa, dak ureuëng hana khulwah jeuet geukerjakan tarekat Samadiyah dan tahlil. Cuma bilangan jih lagée tapeugah bunoe. Kemudian, bila di saboh saah singoh ka lheueh takerjakan nyang 10.000, ya, kana 40, dan tahlil pih kana 70.000, nyang leubeh sempurna di tahap nyang laén, keudroe teuh 100.000 Samadiyah, keu mak 70.000, keu ayah 70.000, keu gurée bak tacok ijazah 70.000. Nyan tapeugah mantong jinoe, nyang tahapan nyang peurtama kabeh nyang ubit ilée. Nah, jih bila na ibadat, beutôi dan sedikit. Nyang penting, beuglah dilée, Samadiyah 100.000, Keu droe ureuëng, droe teuh mak ayah ureuëng. Nyan tahlil keu droe 70 ribèe, keu mak 70 ribèe, keu ayah 70 ribèe, keu gurèe bak tacok ijazah 70 ribèe. Cara peuphon jih, istighfar 10, seulaweuet tujoh, dengan Fatihah keu Nabi, dengan tapeuphon laju Samadiyah. Watèe tatôb, tabaca doa keu droe teuh 10 ribèe, takheun, "Allahumma inni ishtaraitu nafsi bi sawabi ma qara'tuhu min qul huwallahu ahad li nafsi." Meunyoe ka seuleusai keu droe, keu mak, keu ayah, keu gurèe dan laén, bèk Allahumma inni ishtaraitu nafsi, wajib, "Uhdillahumma sawaba ma qara'tuhu min qul huwallahu ahad ila hadrati ummi." Mak mantong. Meunyoe mak hana lé, ila ruhi ummi. Setiap meunyoe keu ureuëng laén, uhdi, "Uhdillahumma sawaba ma qara'tuhu min qul huwallahu ahad ila ruhi abi." Meunyoe ayah mantong, ila hadrati abi. Keu gurèe meunan cit. Nah. Kemudian, meunyoe na kadang-kadang tagabong, ya cit, kadang-kadang titik ka lheueh seuleusai singoh, "Uhdillahumma sawaba ma qara'tuhu min qul huwallahu ahad ila wa la ilaha illallah ila ruhi Teungku Fulan bin Teungku Fulan." Jeuet. Meunan cit bak tahlil, cara hadiah saban, cuma, "Allahumma inni ishtaraitu nafsi bi sawabi ma qara'tuhu la ilaha illallah li nafsi." Nyan 70 ribèe, jeuet inni ishtaraitu. Bila ka keu ureuëng laén, "Uhdillahumma sawaba ma qara'tuhu min kalamika la ilaha illallah ila hadratil ummi." Banyak makna tadi. Jangan lali, ila ruhil ummi. Ya. Jadi, ka seuleusai nyan ban keu droe ureuëng Samadiyah dan tahlil, dan cara kheun beurôh. Ya. Tatkala takheun qul huwallahu ahad dan la ilaha illallah beurôh. Bék sampai takalon leuntak lam YouTube, mengerti kan? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan menulis kata wakaf, dan wakaf. Ya, bagi jiban leubeh tinggai ureuëng nyan. La ilaha illallah. Kheun guru bék tinggai huruf. Ya, jadi ban ka salah dan salah, tapi ka dosa macam. Ya. Jadi, la ilaha illallah nyoe ngon mita pahala, qul huwallahu ahad nyoe ngon mita pahala keu ibadah. Nilai ibadah bak beureuséh, kon bak le. Meunyoe di syaitan, dirasa geutanyoe beubék na pahala. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi, kiban geutanyoe nyan hana kana wakaf. Teuma piôh bacut. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Beupisah jih ngon nyoe. Ha? Beupisah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya. Aduh. Kon bak le takheun le salah. Huköm le salah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beuteupisah la ilaha illallah nyan, beuteupisah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan taruh. Lheueh nyan, bèk tajak wakaf hana pat-pat. Jinoe berarti jinoe kamoe deh, oh, arti jih mana? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha. Pakon tuléh la ilaha? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Beupiôh bacut, walaupun na saja beupisah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Beupisah jih ngon nyoe. Tapi nyoe hana tathèe. Jadi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyoe ibadah. Ibadah beuna jih bacaan na berlaku tajwid dan makhraj. Ya. Bèk taibadah ban galak hanjeuet. Bèk meu-eu bit. Na meu-eu. Na piah grong-grong, hana piah grong-grong. Dak tadua hana cukup. Ha? Ya. Mangat-mangat, tenang-tenang tu. Hana soe picrok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi, setiap ibadah nyan di syaitan jimabih, bèk na tateumeung pahala. Yue buruk. Lheueh buruk, bèk rôk. Iban bèk rôk, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pakai dah duduk di syaitan. Jadi, kalau duduk, asal aku hanya duduk ini. Hana payah rôk. Beuteunang, beurôk, tapi bèk na salah. Karena jih bacaan, setiap bacaan, jih na tajwid, na makhraj, na peraturan. Ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya. Kemudian, geutanyoe na surah Siyarus Salikin. Nah, atau kitab Ihya atawa laén na cit. Neupeugah lé Nabi, soe nyang tem kheun la ilaha illallah jareueng-jareueng, amphon 4000 desya. Ya. La ilaha illallah. Jeuet takalon biasa trok lhèe goe ngon gulam jareueng-jareueng nyan asa. Hana phon desya, hana desya rot, dan phon baru si, phon desya pula dah. Nyan akibat baru. Tapi Hana tu, saya tu kita cok meunan. Ya, nyan, ka, dia nyoe. Ya. Jadi, setiap ibadah di syaitan jijak peukaru teuh. Makna jih, beuhék dan buet bék na pahala. Teuburu abéh lagée nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bahkan tu. Hana payah buru, hana payah kalah. Beurok. Ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Peue sabab di syaitan jipeugét meunan? Karena sikrek-krek la ilaha illallah huruf na meununjuk jih. Singoh di uroe kiamat, sikrek la ilaha illallah lam huruf singoh jih, tujoh lapéh langét, bumoe-bumoe dan asoe jih, sikrek la ilaha illallah nyang huruf. Nah, sikrek la ilaha illallah huruf, betul. Leubeh geuhon nibak langét-langét, bumoe-bumoe dan asoe-asoe jih. Ya. Jeuet biasa takalon dak gurée, syedara pertama geupeulée racun. Lagée nyan, ya, kan tajam that pih penting beurôh. Ya, dan tadi nyoe beuteupisah. Bék galak deungon la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi, bék teuburu nyoe ibadah. Dan le that that bila rôh takheun, ha, jeuet meusabar geutanyoe mita beurôh. Ha? Ini biasa, hai ka cun cek beutôi-beutôi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beumeuwakaf bacut. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na that teupeu hana, na tanda ureueng sabong hana cit. Susah cit meunyoe. Nyoe nanti beuteupisah-pisah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyan na ya bucok that tadi. Walaupun dia nyan tacalon gunakan napiu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi, bék sampai lagée bunoe. Nyan untuk tempatan. Nyan na cara jih, neukalon dan neutuléh inan, la nyoe beutekan pusat. Nah, nyan. La ilaha illallah. La dari pusat. Bukan. Ubah huruf, watée sanubari. Hana ureueng mampu. Nyang baca nyan tanda perantaranya. Ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hana perantaranya. Baca. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah, nah, yang pokok ni. Pusat, bukan. La ilaha illallah. Nah. Dan nyang tabunoe nyang na lam tarekat meunan, nyang ureueng-ureueng keupadum. Ya. pusat. Nah, itu. Nah, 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 kurang lagi. Nah, bila La ilaha illallah. La ilaha illallah. Apa tak ya? Nyang na peutunjok jih, la bak pusat. La ilaha dua rukun, illallah dua di sanubari. Hana payah meunoe hari. La ilaha. Nyang hana hajat, masuk. Dan ingat, kita memang dayah, pedoman dunia lain. Nyang nyoe na dasar. Teuh dasar, Abu Purun Kali, Abu Purun Bintang Janun, ya, Abu di Srimun, Abu di Kuta, Abu di Kanton. Ulama-ulama besar masuk penjara. Ya. Gobnyan tuléh ata nyan, kan geutanyoe tuléh. Nyang geubri geutanyoe punya. Jadi, lé tanyoe nyoe ureueng gét bèk latah. Nyang tameurunoe nyoe, nyoe na dasar. Nyang grôp-grôp, leupah dari dasar. Nyang na, hana teurimong, bèk tabuet, nyang hana teurimong, bèk tabuet. Nah, jangan, kalau nyang tak ketinggalan di depan guru. Meunyoe meunan, ayat itu guru. La ilaha illallah. Nah, bèk sampai la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, la ilaha tempatan mukuli. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, Nabi itu, tapi dari otak kan sebab apa, di sinan. Dan wakaf. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi, na takheun guru bèk teupeungaruh ngon ureueng tajam. Tajam-tajam, salah. Dalam masalah, tapi salah. La ilah. La ilah. Nyoe ureueng supaya keunoe nyoe ibadah. Nah, bèk lé tanyoe ureueng beuet dan beusalah geupike lé ureueng gampông nyang na. Peulari sunat nyang sunat. Na lam peungeut. Nah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi, kemudian, peue bak até sanubari, karena seuntan syaitan itu lam tuboh geutanyoe nyan seuntan. Bina tu ijaga, tu ijak. Kemudian, ureueng nyang lahé beumeupangan tuan nyan, karena nyan jalan di syaitan ka tutup. Ya. Sampangan urat nyan urat di, ngon daki uneun, ya, ngon aneuk uneun, umpamanya, nyan karena ka tutup jalan. Dengan bungkôh keunoe nyan seuntan jih. Karena binasa syaitan, ngon buet takheun la ilaha illallah nyan roh. Binasa jih nyan takheun nyan, dan takheun la ilaha illallah nyan roh, binasa. Pada lain jih binasa. Ban jih binasa, kan jeuet ipeungeut geutanyoe hai ipeungeut lé. Nah. Jadi, Samadiyah meunan jih dulu. Nah. Samadiyah dulu, la ilaha illallah dulu. Nah. Kemudian ka selesai samaniyah dan tahlil, nyang dua boh tarekat nyoe, ateueh peunuduek Habib Abdullah Haddad dan Hasan Haddad, dan ateueh peunuduek Abdullah Syatari. Meunyoe droeneuh nyan meupeuntingkan amalan harian, jih ka geucit, tapi nyang amalan harian lagée beuramal ilée, nyang Isya seureutôh, Suboh seureutôh, biasa tacok Habib Abdullah Syatari. Oh, tacok bak nyan bantu jih cit. Ya, ka maju ka boh dia. Cok bak dua jih cit. Cok salah saboh jih cit. Jadi, tarekat Samadiyah dan Tahlil nyang ulôn tuan baca nyoe, soe nyang ka na reuncana meukeumong amal, ka na ijazah jih. Jadi, nyang taduek bunoe nyang sumban bunoe-bunoe, hana le sekadar seureutôh, watée sisa dan watée suboh. Nyang laén bebas, nah, hana meusti duek meunan, kon laén Allah duek meunan, hana. Nyang duek beusumban cara bunoe, hana treb meuseutôh la ilaha illallah. Nyang laén, kaya-kaya, jadi nyang beradab, meunyoe lheueh Isya dan lheueh suboh, meunyoe tarekat Syatariyah, na Fatihah nyang lhée baru tabaca doa. Nyang Habib Abdullah dan sip saboh Fatihah. Selesai Syatariyah dan ka selesai tarekat Haddad. Inoe baru tatamong tarekat Khulwah. Tarekat Khulwah nyoe khusus tabeuramal di masa khulwah, dalam khulwah. Nah, bila geutanyoe taneuk beuramal deungon tarekat Khulwah, nyang peurtama tamanoe, taniet manoe tobat serta khulwah. Lheueh nyan taseumbahyang, sajan lôn seumayang sunat tobat serta khulwah. Lheueh nyan tabaca doa lagée nyang ka na lam buku teutuléh lheueh saleuem. Keumudian tatamong bak teumpat khulwah ngon gaki uneuen. Setiap tatamong, takheun, "Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira." Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Setiap tatamong deungon gaki uneuen takheun doa nyan, dan setiap tateubiet ngon gaki wie takheun doa nyan. Kemudian selalu kekal uduk. Nah, kemudian taduek bak teumpat khulwah nyang gét, meunyoe tem jeuet hana ukur cit. Nah, taphon, "Astaghfirullahal'azim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih." Seureutôh goe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Seureutôh goe. Lheueh nyan baru teubiet. Ya Latif, Ya Kafi, Ya Hafi, Ya Syafi, ya. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyan ka lheueh istighfar, ka seulamat, tacok la ilaha illallah. Sigohlom nyan na ram bid'ah. Nyan nyoe lôn cok bak gurée. Gurée keu gurée trok bak Rasulullah. Rasulullah bak Jibril, Jibril bak Allah. Allah, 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 Allah. Nyan akhé baru tasambong deungon lafaz. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sigohlom tacok la ilaha illallah na rabithah. Ileumèe nyoe lôn cok bak gurée, gurée keu gurée, trok keu bak Rasulullah, kheun ahli silsilah. Rasulullah bak Jibril, Jibril bak Allah. Baru Allah, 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 Allah. Baru tacok afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sehingga seutuga atau leubeh. Dengan baru tatup la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa biha wa alaiha nub'asu, insya Allahu ta'ala minal aminina bi rahmatillahi karamih. اللهم صل على سيدنا محمد جامع أسرارك والدال عليه. Watée takheun seolah-olah Rasulullah begitu. Nyan beda tarekat keuluwa ngon syariat nyan. Meunyoe tatup zikir biasa, "Ilahi anta maksudi," langsung. Nyoe takheun "Ilahi anta maksudi," jeuet seulaweuet nyan nyoe bilée. Nah, lheueh nyan Fatihah keu Nabi sigoe, ahli silsilah sigoe, man ajazani sigoe, baru tabaca doa. Dan jawab lom, istighfar seutuh, seulaweuet keu Nabi seutuh, la ilaha illallah seutuh atau leubeh, baca lé doa. Meunyoe ka watée Isya dan atau jeuet suboh, jiiringi deungon Fatihah nyang laén. Dan nyan baru tabaca doa. Tapi nyoe kon jeuet Isya dan kon jeuet suboh, dan nyan tabaca doa laju, hana payah Fatihah nyang laén. Nyan geukheun tarekat khulwah, pat amal di masa dalam khulwah, hana beuramal di luwa. Jadi, meunyoe tanyoe takhulwah dan tabeuramal deungon tarekat khulwah, nyan akan nyan uroe malam hana jampu ngon peue laén. Nyan tarekat khulwah serta tabeuramal deungon tarekat khulwah. Nah, jadi, bék rôh meumarit di dalam khulwah, kota tamat samadiah ngon tahlil, hana samadiah ngon tahlil dah dua dia. Jadi, meunyoe nyang asli droe jih takhulwah, dan geubunoe nyan geukheun tarekat khulwah. Tabeuramal khusus di masa khulwah. Kemudian, na khilaf gurée. Nyan menurut Abu Seulimeum, droe nyan hana jijampu. Samadiah dan tahlil di luwa hana jampu jabah dalam khulwah. Menurut gurée nyang laén, Abu Difta, Abu Difta, Abu Bakar, droeneuh nyan neuizin Ta'amal samadiyah dan tahlil di dalam khalwah. Tapi bèk tapeugah amal dalam tarekat khalwah, belum. Samadiyah dan tahlil kon. Yang asli amal di. Cuman kadang-kadang di tanyoe ada teumon cit amal di luwa, lé gurèe-gurèe nyoe geuizin takerjakan di sinan. Nah, karena meunyoe samadiyah dan tahlil dah na takhalwah jeuet. Karena geutanyoe bah tacok watèe laén agak brat, ka tacok watèe di sinan. Jadi, di sebahagian gurèe neuizin. Ya, na sebahagian gurèe hana izin. Nyan, jadi, meunyoe cit tanyoe amal samadiyah dan tahlil di dalam masalah dalam khalwah, jeuet, ateueh dasar izin gurèe. Tapi nyang peuduek droe jih udeb. Bèk roh galak-galak peugah, "Kuamal samadiyah dalam khalwah, samadiyah ngon tahlil nyan hana jeuet peugah." Samadiyah nyang asal jatuh di dalam khalwah, taberamal deungon tarekat khalwah. Cuma karena lé sebahagian gurèe neuizin takerjakan di sinan. Sikureueng-kureueng taberamal deungon khalwah, Isya atau suboh, laén. Nah, bila tan amal, na gurèe nyang neuizin. Kemudian, beuseuring tabaca dalam ubat bèk beuhe. Nah, kadang-kadang beutakheun, "Subhanal malikil khallaqil fa'al, yasha' wa ya'ti bi khalqin jadid." Nah, jadi na nyang takheun nyan yoh mantong mangat taduek. Jadi eunteuk na leumah barang kapue. Takheun doa nyan, atau bila awak, "Subhanal malikil khallaqil fa'al, yasha' yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Wa ma zalika 'alallahi bi aziz." Nyan takheun, beuseuring takheun, ya mantong lé dalam tameulih zikir. Nyan, nyang teubuat kata bui-bui. Kheun Qul a'udzu falaq, Qul nas, kata bui-bui cit. Teukeudi na deuh. Nyan kendaraan. Teukeudi na deuh. Nyan kon jin, beuliôh droe teuh. Galak jak peugah-peugah bak ureueng pih. Geutanyoe ban takalon bui, ya, cuma. Bui, bui, mantap. Itu kayak bui. Ha? Nanti bui, kan, juga menjadi bui. Nyan bèk tamong di nyan. Beuliôh droe teuh. Oh, benar? Nah, ya, bui, nah, nah, jadi, nyoe pun takoh hawa nafsu nyang menentang agama, nafsu nyan, nyan bui. Takoh nafsu nyan supaya jeuet keu ureueng. Nah, nyan bèk peugah, bèk peugah bak gob, tapi nyan, beuoh droe teuh. Ladôm manok, binatang hati, ramai binatang hati, hati. Nah, uleue cit udah, contoh, manok. Nyan tu. Takoh hawa nafsu nyan. Nyan hawa nafsu nyang beubahaya. Takoh nyan tak boleh la ilaha illallah. Dia tak boleh tengok. La ilaha illallah. Nyan, cara lebih nyang maklum, nyan cara droe. Bak pusat, betul. Bak ureueng, buat di sanubari. Nah, jadi, sikreuk-sikreuk nafsu nyang teupuji, sikreuk-sikreuk nyang teucela, nyan gadoh. Nah, bèk galak that peugah bak ureueng, cit kira, cit kok. Janji. Syekh Sa'ban Al-Qustumuni, soe nyang beuramal deungon tarekat nyan jeuet kalon sikap serius, meujanji ngon jin tali nari, hanjeuet ganggu tarekat droeneuh, tarekat droeneuh. Buet Cina tanyong, nyoe na, nyoe yakin tabuet. Datuk pane yakin tabuet ikatan nyan. Nyang jinoe jaga. Yue gohlom tapeugah cukup lagak geutanyoe. Bak tapeugah ka jeuet keu syaitan. Pajan jeuet keu syaitan? Jeuet di masa khulwah. Kiban jeuet keu syaitan? Ureueng ganggu ureueng ibadat. Syaitan nyoe na syaitan dinanti-nanti, na wanas, na syaitan jin, na syaitan manusia. Ureueng jak peuganggu ureueng khulwah nyan syaitan. Bèk sampai tatamong keunan, hana, yue gohlom takhulwah, jadi keu syaitan, ureueng peuganggu ureueng ibadah laén. Nyang kira-kira jeuet keunan, bèk tamong, nyang ka tamong, tamong juga. Nyang ganggu ureueng ibadah, nyan keuh syaitan. Wan ini bukan sekadar wajib. Jadi, hati-hati. Saban lagèe ureueng ié haji, watèe ié haji, awai di dalam jamrah. Rhom jamrah nyan rhom syaitan. Yue dalam yue tingkat nyoe, ureueng nyang rhom jamrah jeuet keu syaitan. Nyoe tajak teungoh ramé. Nah, bak taseureueng-seureueng lé gata teuh, nyan tateuntèe gob maté. Oh, maté gob. Oh, gob maté, nyan syaitan. Nyan rhom syaitan, jeuet keu syaitan. Meunyoe na, gata nyan lagèe nyan, bèk tamah pih, bak tapeugah teungoh watèe nyan, oh, sikureueng, nyan lagèe nyan, saban mantong. Tajak watèe sunyi teuh. Watèe tidur, Tateupeue teungoh meusa nyan cit meunan, hana ék takontrol. Nyoe asai lé droe teuh tameusike gob, mati gob. Syaitan. Nyan meunan cit, dan meunyoe tanyoe tajak keuluwa jeuet keu syaitan, jak ganggu gob ibadah. Bèk keuluwa nyan. Atau lé ureueng kontrol, payah kontrol ureueng nyang ka jeuet syaitan, ureueng jeuet. Lapor. Syaitan Mansur bin Fulan. Syaitan na nyang salah hati. Syaitan ni, syaitan manusia nyang guna jak ganggu. Dia lalu tu dah. Watèe dah tu, syaitan, syaitan, tu, tu, tu. Nyan nyang ka keuluwa dari nyan tu syaitan. Kan tu. Dia dah kata teman, namun bagi buat wujud ibadah. Bèk sampai tanyoe jeuet keu syaitan. Sigohlom takeuluwa, sigohlom takeuluwa, ka jeuet keu syaitan. Iban syaitan peuganggu ureueng ibadah. Tanyoe keuluwa, taganggu lom ngon. Ha? Berarti tanyoe syaitan nyang peuganggu lom ibadah. Jeuet hati-hati nyoe keuh, bèk galak saban gob, bèk galak meunyoe ka teubuet, buet, buet. Itu ujian ibadah. Lalu galak, tajak peuganggu. Tajak peugah haba keunan, nyan cit gata nyan. Jadi, kita usaha meunyoe ka tabuet ibadah, buet beutôi, beurôk, beuna pahala. Nah. Jadi, bunoe ék takeuluwa, boh sibileuen seungoh, boh sibileuen jaga beugöt-göt. Karena bulan Nabi, soe nyang ék tem jeuet lheueh uroe, geutiek ileumèe hikmah di dalam dada. Kiban ileumèe hikmah di dalam dada, sikureueng-kureueng tapeugah. Nyan keuh lagèe uroe nyan tapeuet beda guna pahala. Kon ngon teuburu, kon ngon guna pahala. Gèt tajaga, toh nyang hana takerjakan, toh nyang hana tatinggalkan. Nyan na hikmah nyan lam dada teuh. Tahapan awai, hat meunan ka jeuet. Narasi nyang leubeh tinggi lom. Ya, jadi deungon takhulwah nyoe, meuteumé dum taiem, hanjeuet tapeugah haba mudarat bacut. Beh meunteng roh manusia jih trok lam kubu. Peue nyang hana meunan tinggai utang nyan lom jadi. Jeuet tapeugah bak ureueng, hanjeuet lé. Meunyoe jeuet tapeugah, na mudarat. Nyan keuh, meunyoe nan ileumèe hikmah, na perbandingan-perbandingan. Ubena nyang gèt beurôh geutanyoe, nyang hana gèt bèk rôh. Nah, segala nyang beutôi tacok, nyang salah tatinggalkan. Nah, amin ya rabbal alamin. Teuma meunyoe soe nyang cok keu uroe, na amal na di sinan, ya man buah. Keu uroe, bèk leubeh dan bèk kureueng. Padum bilangan jih? 50. Bèk leubeh dan bèk kureueng cit. Ya. Nyang cok sibuleuen, tamah di luwa jih cit teuh. Jadi, mudah-mudahan tameulakèe bak Allah leubeh beuthat, tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radin anna. Wa la taj'al musibatana fi dinina wa dunyana wa la taj'alid dunya akbara hammina. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustazina wa li qarabatina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.